kita batuk atau bersin, terjadilah pelepasan bakteri atau virus ke udara, akan tetapi bisa kita cegah dengan melakukan etika batuk yang baik dan benar. Gunakanlah tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Setelah digunakan tisu, maka buanglah ke tempat tong sampah. Jika tidak ada tisu, maka gunakanlah lengan baju bagian dalam. Dan gunakan masker pada saat batuk dan bersin. Segeralah cuci tangan di bawah air mengalir dengan menggunakan sabun atau bisa juga dengan menggunakan antiseptik berbasis alkohol. Ingat, jangan membuang ludah atau dahak sembarangan tempat. Terima kasih dan selalu ingat 5 poin cara etika batuk.